Ẹdo, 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 Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre odẹ. Wa hia bẹdẹ nẹ o. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Wa bọ owiẹ, wa ni rre owiẹ vbe odọ. Wa bọ avan, ẹvbo ni rre avan vbe ẹvbo ne uwa ye. Wa bọ ota, ẹvbo ni rre ota vbe ẹvbo ne uwa ye. Wa hia dọmọ o. I tuẹ eni wan okpia, I tuẹ eni wan ikhuo. I tuẹ emwa hia fẹ ne ima gba ru emwa, I tuẹ uwa o. I tuẹ eni wan ni rre owa, a rhie ha tota nẹ evba. Ẹhẹn, wa viọ aga rre nẹ, eni wan vbe ya tota o. A khama iran nian la rre o, na do du gie ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, iho mwa ne ima gba winna iwinna na, wa bo khian o, wa bo khian o. Te ima ghẹ Rita Enabulele, ọ bo khian o, ọ gha ka sẹ emwa ẹre na, ko yọ. A do ghe Debbie, na vbe lele ọbota o, ọbota, ọbota vbe odọ o. Nancy Udensi, o, ko yọ o, ovbi erha mwẹ, ọbota ọbavan o, ko yọ. Ẹhẹn, a i vbe rre evbare, okay, wa eha ni nọ, wa bo khian o. Ẹhẹn, a vbe rre, do na tae, na de Friday. Ẹhẹn, ọgọ ọkpatu na nian, ma khian suẹn, emwi ne ima ru ẹre na, ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ o, ẹmwẹ ne Ẹdo guan, ẹmwẹ ne Ẹdo guan, ma ghẹ gie ẹre, wẹ i tama ima emwi ne ọ ni khin. A miẹn eni vbọ o, eni rrọọ, ọ vbe rrọọ ọghe ovan, ovan. Ọ vbe rrọọ ọghe emwikemwi, emwikemwi, ẹ wa re eni, sokpan ọ vbe khin eni, ọnii emwikemwi, ne ebo tie pronoun. Ẹhẹn, erriọ nọ o. Hello, everybody. I greet you all. This program is Edo Folklore Gathering. Edo Folklore Gathering. It's held every Friday. I greet all of those who have come. I can see some elders are seated there already, up to four. Call the others to come and join. And I can see my colleagues with whom we work together here. Constance Ayawe, you are welcome. Adoge, you're welcome. Rita, you're welcome. Nancy, you're welcome. I will not. So those four have come. Call the others. Let us come and share and learn and rejoice together. Osanobua fiangbe ma hia o. Isẹ. Osanobua deba ma hia o. Isẹ. Okay. Let us pray to start. Almighty God, our Father, we thank you for this day that thou hast given unto us. Every day that comes by is a new day, a new favor from you, O God. We thank you. We are here to celebrate our language, celebrate our tribe, celebrate our learning, our joys, our concerns. We thank you, O God. Whatever we cannot do for ourselves, we call your attention, O God, to solve those problems for us. Lord, we ask that you help us to be joyful. The things you're giving to us that we may share in joy. Help us to live good lives. After learning all these things, that we may put them into good practice for good living. In the name of Jesus Christ. Amen. Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ sẹ o, eni erha vbe ọmọ kẹ Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, u rhie ẹse ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ma rre ma do tọghẹ do, ọre ne egbe mwa nọ. Baba, fiangbe emwi ne ima gha ru ẹre na, ẹmwẹ ne ima gha guan, emwi ne ima gha ru ẹre, emwi ne ima gha vbe gha, ma ya miẹn eke na mwẹ ọghọghọ, ma miẹn eke na mwẹ ọghọghọ, ma miẹn eke na mwẹ ofunmwegbe, ma miẹn eke na mwẹ ọyẹnmwẹ ọghe agbọn. Lahọ rhie iyobọ ma o, rhie iyobọ ne Ẹdo na ru mwa. Ne ima vbe tọn mu, ne ima vbe ya mwẹ emwi agbọn na ne ima vbe ya yin, ma vbe ya gha ne ọmwa vbe he. Itohan ruẹn ọ gu ima ru, a gie ima ru ẹse vbe okan. Ekpẹn kevbe orhọnmwẹ ọre wẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Isẹ. Ẹdẹ ọvbehe ya do ta emwi eso ma uwa. Avbe etẹn mwa ni rre owa ni da ehọ mwa, kevbe etẹn mwa ni vbe rre emwa na. Emwa eso ne ọ zọ mwẹ owẹ, emwa eso zọ mwẹ owẹ. Okhi ne ọ gberra gha dee, okhi ne ogieva na khia ne owiẹ. Emwi ne a ru na nọ emwa mwa, emwi ne a ru mwa. Ẹhẹn, vbene I vbe ya rhie iyobọ ne iran hẹ, iran na fi ẹe werriẹ, iran na ya khian ẹse ọghe oghodan. Ẹhẹn. Ẹse agbọmwa ẹse a ye ru, sokpan oghodan ye ẹse khan mwa. Ya do tama uwa, ma he mu egbe ne ya ta. Orhiọn Nọyaẹnmwa kha ni vbe tama ẹvbo hia, do tama uwa, Ẹdo hia fẹẹrẹ khian tama, wa ya khian họn, vbene iran ya zọ mwẹ uwẹ hẹ. Iran ma he zọ mwẹ obọ, iran zọ mwẹ obọ ne a vbe khama uwa. Iran na zọ mwẹ obọ, ọ gha ghe iran vbe dẹgbe ta. Iran ya kpokpo mwẹ, iran na ya zọ mwẹ uwẹ, ya do tama ẹvbo ho, uwa ghe emwi ne miẹn vbe uwu egbe. Ẹhẹn, emwi ne ọ lọghọ khian vbe uwu egbe. Wa ku yọ o. Ẹhẹn. Ibota, ẹmwẹ ne do guan ima ye ruẹ na, ma ka vbe wẹ ye ẹghẹ ne ọ gberra o. Ẹhẹn, ima ya do, ẹkun gha ru vbe na ka ru. Today we're talking about Edo vocabularies. These ones are limited to Edo nouns, Edo nouns, Edo pronouns, and Edo titles. Nouns, pronouns, titles, as well as nicknames. Nicknames. So they will come out of this today. So if you want to learn Edo, be seated. You will soon get it. It's a very good way of learning a language. Ma ru ẹna ọre ẹmwẹ ne do guan, ẹmwẹ ne do guan. Emwi ne iran ya guan ọre eni, iran ye eni guan, a vbe ye egie guan, egie. A vbe ye emwi ke ọmwa, emwi ke ọmwa guan. Ẹhẹn, eni, egie, emwi ke ọmwa. Names, titles, and pronouns. Pronouns, emwi ke ọmwa. So, ọmwa ne ọ ru Ẹdo, egbe na wa ru ẹre na wa kẹkẹ nọ rẹn. Ẹhẹn, ọ wa rherhe rẹn do. Ẹyọ nọ o. Dọvbe ma do a mu avbe ere kevbe itan, a i mu ni rre, ma i sẹ evbare na. Ẹhẹn, wa ku yọ o. Wa mu egbe a? Ne ọ mu egbe, Ekesugie ma mwẹ ruẹ na, Ekesugie 15. 15 questions. So we have to be fast up and doing. Ẹgiẹgiẹ o. Ẹgiẹgiẹ o. Wa mu egbe a do. Ẹhẹn, Constance Ayawu Ọbokhian. Andrea Amato, ọre o. Andrea Amato, ọre, wa kobọ nẹ o. Wa kobọ nẹ o. Ọde o. Ọde o. Du wa ma gua tie ya to, a tie ne uwa. Ẹ o, wa na owo. Ọna owo, this is the first question. Enọwanrẹn ne ọ diẹn emwa hia vbe ẹvbo ọre. Enọwanrẹn ne ọ diẹn emwa hia vbe ẹvbo ọre. Wa, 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 wa. Wa i tie enọwanrẹn ne ọ diẹn emwa hia vbe ẹvbo. Ma ka vbe ta yo. Osunde Ọbokhian o, ẹgiẹgiẹ o. Enọwanrẹn ne ọ diẹn emwa hia vbe ẹvbo ọre. Enọwanrẹn, ọ wa diẹn ohia, diẹn okpia, diẹn ikhuo, ọ wa diẹn hia, ba i tie ọmwa ni. Ọre, goi owo, goi eva, goi eha, ẹhẹn, ọ khian o, goi enẹ, hehe, oho, oko, wa tie enọwanrẹn ne ọ diẹn vbe ohia. Goi isẹn, goi, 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 hoho, ọ khian o, goi, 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 gone. Woo! Oya ma, a sobọ ye egbe. Enọwanrẹn ne ọ diẹn vbe ohia vbe ẹvbo, ọre ọdiọn Owerre, ọdiọn Owerre. Eo, ma ka vbe ta yi, ọdiọn Owerre. Ovbi ọdiọn Owerre evbare. Ọdiọn Owerre tota vba. Ọdọmọ Owerre kherhe rre owa, ọdiọn Owerre rre evba. Ya rọ. Ovbi ọdiọn Owerre evba na yi. Ovbi ọdiọn Owerre. Egie nọkhua nọ. Ọdiọn Owerre. Wa ghẹ na gbọn hẹ o. Ọ di i ọni, o wi eri e, ọdiọn Owerre. Ọdiọn Owerre, emwa eso khian rhie oro na ye emwa, iran wẹ ọdiọn Owerre, ọdiọn Owerre. Ee, Ruth Egiatọ Ọbokhian o. Okay, wa gia ghe emwa ni gbe. Lady E Ọbokhian o. Ẹhẹn, ko yọ. Ẹhẹn. A i gbe, wa kabọ dian ro yọ o. Ọdiọn Owerre, ọ yọ ẹmwẹ eva. A i gbe. So, wa gia ghe emwa nọ o. Ẹhẹn. Andrea Amato, ọdiọn werriẹ. Ẹhẹn, ọ ma rhie oro yọ o. Ọ na wẹ ọdiọn werriẹ. Ẹhẹn, ọdiọn owerriẹ, ọ wa ne ọ gba nọ rrọọ. Ẹ ma vbe rhie ẹre nuẹn, a yọ ni gbọbọ khian nọ. Andrea Amato, ọdiọn werriẹ. Adoghe Debbie, ọdiọn werriẹ, erriọ vbe nọ, ọ ma rhie oro ba ẹre, ọ ma rhie oro ya sẹ ẹre ba ẹre na. Ẹhẹn, ọdiọn werriẹ, ọ vbe gbe, a vbe ya bian. Rita Enabulele, ọdiọn werriẹ, erriọ vbe nọ, a vbe ya gbe, a vbe ya bọ. Osunde, ọdiọn werriẹ, a vbe ya bọ. Nancy Udesi, ọdiọn werriẹ, ọ vbe gbe, a vbe ya bọ. Constance Ayawe, ọdiọn werriẹ, a vbe ya bọ. Ẹhẹn, yọ sẹ iran nọ gbe o. Ẹhẹn, ma yọ na bu uwa. Sokpan wa i ghẹ ghe ore emwa na, ọdiọn owerriẹ, owerriẹ. Ẹhẹn. Emwa sẹ tie owerriẹ, a i de tie ọdiọn ba, owerriẹ, dọmọ o, wa tọkpọ e, wa dia kha o. Akpobọ ne iran o, a sobọ ye egbe. Ivbi Ẹdo wa la rre o, ivbi Ẹdo wa la rre o, orhiọn mwẹ a rrie ẹvbo, orhiọn mwẹ a rrie ẹvbo, enena wa kata na, ẹvbo, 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 ẹ i nọ. Orhiọn mwẹ a rrie ẹvbo ya ro wẹ, emwi ne ọ rre ẹvbo ẹghẹ nẹdẹ, ọ ghẹ o, ọ de o, wa ra. Ọna, ọba ya mu ogie yan ẹvbo. Ọna, ọba ya mu ogie yan ẹvbo. Wa, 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 wa. Ọna khin. Ne ọba ya mu ogie yan ẹvbo. Ọna, ọba ya mu ogie yan ẹvbo. Wa, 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 wa. Ọna khin. He, wẹ rẹn khin. Ee, ọmwa ne ọba ya mu ogie yan ẹvbo, he. Ẹdo, Ẹdo ghe na kha, hẹ o. Ne ọba ya mu ogie yan ẹvbo, he. Arevbare. Ọna, ọba ya mu ogie yan ẹvbo. Vbe a i tie ẹre? Ehia ye hi oko mwẹ. Oh. Ma ka ta ẹmwẹ na o, ẹghẹ hia o. Ẹmẹ, vbe ye hi ba na. Ma ka ta ẹmwẹ na ẹghẹ hia o. Ọna, ọba ya mu ogie yan ẹvbo. Wa, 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 wa. Vbe a i tie ẹre? Vbe a i tie ẹre? Ekesu gie ma mwẹ na, we have 15, egiẹgiẹ o. Egiẹgiẹ o. Ọna ọba ya mu ogie yan ẹvbo. Vbe ọ dia khin ne ọba ya mu ogie yan ẹvbo? Gori owo. Ọ khian eva. Gori eha. Gori enẹ. Gori isẹn. Gori, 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 ọ khian o, gọ. Woo! Ata obun, bọ mbọ ye hẹ na. Erha, a ma rẹn khian yeye. Ata obun. Enogie. Ọba ya mu ogie yan ẹvbo. Enogie. E N O G I E. Enogie ọba ya mu ogie yan ẹvbo. Dadẹvbo, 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 otọ Ẹdo. Ogie ne ọ rrọọ, ọnii ọre Enogie. Ọba ọ rhie Enogie gie ẹvbo. Ẹvbo ne ọba ma rhie Enogie yi, ẹ mwẹ Enogie. Ẹhẹn, ẹ ta wa ghẹghẹ Enogie. Emwa ya fẹ ne ọ ye Enogie, iran tẹn gie ọba, iran tẹn gie ẹgua. Iran mwẹ esagiẹn ọghe ẹgua vbe egbe iran. Ọba na gele kue ne iran gha Enogie ọghe ẹvbo. Iran kha yan ẹvbo ni vbe iyeke ọba rre evba. Ọ kẹkẹ ne iran vbe ra mwẹ emwi ne ọ khian ẹvbo ne iran vbe do a tama ọba, iran vbe do a tama ẹgua. Ọ bẹghe ẹre. Ẹhẹn. Ẹvbo ni iran khian gu ọba guan, obọ Enogie ne iran la. Enogie ni ọ su iran sẹ eke ne ọba ye. Ẹhẹn, avbe Enogie, avbe iran sa gua kpata. Iran sa gua kpata. Iran vbe ye imuvie ye urhu. Ẹhẹn, a ya rẹn avbe Enogie. A rẹn ọnrẹn, eni ogie, Enogie, a i gbe ẹre. Constance Osayawe, Enogie ọgbẹe. Enabulele Enogie gbe. Nancy Udesie Enogie gbe. Adoghe Enogie ẹvbo gbe. Wa rhie ẹvbo ba ẹre. Andrea Mato Enogie ẹvbo gbe. Ẹgiatọ Enogie gbe. Ẹgiatọ, igba vbe wẹ wa gbọn o. Ọ te ka wa da kevbe ẹbẹn ẹvbo na, a da vbe ẹbẹn. Enogie wa nọ, Enogie gbe. Saro Cynthia Enogie gbe. Ọ vbe ye ra. O, iran wa rẹn o, ivbi Enogie wa hia wa. Akpobọ ni ivbi Enogie. Ọmwa rre evba ne ovbi Enogie a. De ovbi Enogie khin nẹ, ta rre ghe na rẹn, a ovbi Enogie evbare. A sobọ egbe, a ma miẹn ovbi Enogie vbe edian o. Ẹhẹn. Sokpan ovbi Enogie, imẹ vbe khin ọkpẹ o, iye ne ọ biẹ imẹ wa ovbi Enogie. Ẹhẹn. Okay. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o, ẹvbo nọ, ẹvbo. Wẹ ne wa ye orhiọn, orhiọn wa rrie ẹvbo, ẹvbo. Ẹhẹn, wa miẹn na hẹn ta na. Ẹvbo nọ o. Ta ọmọ o. Olotu Ighele vbe ẹvbo a tie ẹre wa, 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 wa. Olotu Ighele vbe ẹvbo a tie ẹre wa, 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 wa. Olotu Ighele vbe ẹvbo a tie ẹre, a tie ẹre. Olotu Ighele. Emẹya tie ẹre ya. Emẹya tie ẹre ya, Ogie a tie ẹre ya, e president a tie ẹre ya. Olotu Ighele vbe ẹvbo a tie ẹre. Goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, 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 ho, ho, gọ. Woo! Olotu Ighele rre ẹvbo. A tie, de na tie Ighele, avbe ikankan gba iyan, ne ọ ye egbe igia wẹ, ọ ma he khian ọma, iran ma he sẹ ediọn. Iran vbe ye igbama ni vbe eka, ẹo. Iran ni rre evba ne wa mwẹ egbe mama, ne wa mwẹ ẹtin, ne ọ ye gbugbo, ne ọ ye gbogo, ne ọ ye gbe owa, ne ọ ye rhie okhuo ba okhuo. Iran ni rre evba. A i tie iran, a i tie olotu iran. Ọka Ighele. Ọka Ighele. Ọ K A I G E L E. Ọka Ighele. Ighele, ọnii, ọ gberra rhunmwuda Ighele, ọ gha rhunmwuda Ẹghele. Deghẹ ọkpa nọ, ọ rhunmwuda nọ, a wẹ Ẹghele. Ọ gberra rhunmwuda Ighele. Ẹhẹn, Ẹghele ọnii singular. Ighele ọnii plural. Ọnọgba ọ gha vbe Ighele, ọnii Ọka Ighele. Dẹghẹ, Ọ K A I G E L E, Ọka Ighele. Ya nọ, a ma, ya ma ye ye. A i gbe. Iran hia wa gbe o, ọsẹ ruẹ. Ẹhẹn, Richard Osunde, Ọka Ighele, okay, Ọka Ighele, okay, kene ọ khin o, I. Ẹhẹn, Ọka Ighele, ọ gbe. Etiosa, Ọka Ighele, ọ gbe. Andrea Mato, Ọka Ighele, ọ gbe. Nancy Udesi, Ọka Ighele, ọ gbe. Adoghe Debbie, ẹhẹn. Adoghe Debbie, ọ wa fian gia ye a. Ọ wẹ Ọka Ẹghele. Adoghe, ọ wa gia ye a. Ugbẹ o. Ọka Ẹghele. Rita Nabulele, Ọka Ẹghele, ugbẹ. Gladys Eno, ọna ghi nọ, Ọka Ẹghele. Ẹhẹn, Ọka Ẹghele, ọ ye emwi ọkpa ba kukere. Eji na, ma rhie eji na yọ. Ighele, ẹ i hele. Ẹhẹn, Ọka Ẹghele. Okay. Ugbẹ Iglesias, ọna ghi nọ na, Ọka Ẹghele. Okay. Rose Ijato, ọ ka eghele ugbẹe. Constance Eyawe, ọ ka eghele ugbẹe. Lady E, ọ ka eghele ugbẹe. Cynthia Osaro, ọ ka eghele ugbẹe. Na ya wa, Edigue ma ya wa kere, ọ sẹ ma na họn na. Ọkpobọ ni ma. Ọ ka eghele rọ, dọ ne ovbi ọ ka eghele wa. A ma miẹn ovbi enogie, a ma miẹn ovbi ọdiọn wẹ, ọ te ke da miẹn ovbi ọ ka eghele, a ovbi ọ ka eghele wa iko. Ku, a gia ye vberriọ. A sobọ ye guẹ do. Wa gia ye vberriọ. Ọ miẹn ovbi ọdiọn wẹ, ọ ma miẹn ovbi enogie, ọ ma miẹn ovbi ọ ka eghele. Wa gha miẹn ọkpa rẹn kẹra. Ọkpa rẹn kẹra. Ta wo. Olotu Igbama vbe ẹvbo a tie ẹre wa, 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 wa. Olotu Igbama vbe ẹvbo a tie ẹre wa, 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 wa. Igbama. Eni ye ghele, iran ma si ghele. Ẹhẹn, Igbama. Iran vbe ẹvbo rre ẹvbo, ibiẹka ni ẹku ya o. Igbama iran ya sẹ evba. Ẹhẹn, ni bu vbọ iran ma he rhie okhuo. Eso ne ọ vbe tan sẹ ẹwu iran, eso vbe rhie okhuo nẹ o. Sokpan ni bu vbọ iran ma he rhie okhuo. Ẹhẹn, iran fian uhunmwu gba, iran mwẹ ẹtin. A wẹ na tulẹ a rre dọ, o ya o, kitikiti, kitikiti, kiti. Ẹgiẹgiẹ. Eni iwinna a rre ẹvbo, a tie iran, a wa fi okhuo ne iran. De ta gbọn odẹ kio, de ta gbọn odugbo, de ta kpolẹ kio, ero gha wa nọ. Avbe ighele ne a i tie iran yi, emwi ne ọ wegbe, enọ kọnkọn, a tie ighele yi. Ẹhẹn. Iran na avbe Igbama na, I ma ho ne u sunu ye ne a tie iran. Ma i tie olotu iran. Olotu iran wa tie ẹre. Olotu Igbama vbe ẹvbo a tie ẹre wa, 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 wa. Goi owo, ọ khian, goi eva, ọ khian, goi eha, enẹ, ọ ni eha, goi enẹ, ọ khian o, goi, goi, ehe, oko, oko, goi, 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 gọ. Eo, ehe, ọ deguọghọ, ọ deguọghọ. Erha mwẹ. Ẹhẹn, emwa ni bun vbe rre, emwa vbe rre. Solomon Ademudia, ọbokhian o. Ọbokhian o. Okay, okay, okay. Gladys Ọdanghinọ, ka sunu ọba. Ọbokhian, okay. Wa i tie olotu ọgha Igbama. Eo, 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 eo. Ọkairogha, eo, buko mwẹ. Ọkairogha. Irogha, ni a Igbama. Ọka Igbama, o, ọka Irogha, Irogha winna vbe ẹvbo, a ka mu winna na. Kẹ, Ọ K A I R O G A Ẹ, ọka Irogha. Mọ bẹghe, ọka Irogha. Ko, a i gbe ẹre. A i gbe ẹre o. Solomon Ademudia, ọka Irogha, okay. Ọ gbe ẹre. Ọ na rhie iyi, ọ na rhie iyi ye okiekie, odokẹ, ẹ mẹ rhie yọ. Ọka Irogha, ọka Irogha, gha, ẹ mẹ gbẹn yo. Ọ gbe ẹre. Ẹtiosa, ọka ilotu, ọka ilotu, a wẹ, olotu emwa, ẹ na do ọka ilotu. A vbe tie ọka olotu sokpan, ọka Irogha rọba kara o. Ẹhẹn, Ẹdo vbe tie ọka olotu. Ẹhẹn, ọka olotu, a ye ni kha wẹ, ọka nọwan ọghe otu. Ẹhẹn, nọwan ọghe otu. Ọka olotu. Ẹhẹn. Andrea Mato. My phone. Nancy Udensi. Olotu Igbama. Okay. Ọ wẹ olotu. Olotu Igbama gele nọ. Okay. Olotu Igbama, ọ ma, but wa mwẹ ni na tie iran, Ọkayogha. Ẹ nọ o. Constance Ayawe, okay. Andrew Amato, Ọka Olotu, ẹhẹn, ka vbe ta si. Ọka Olotu, emwi eva ni khin, emwi eva ni ọkpa nọ. Ọka ẹre kevbe ẹkẹkẹ vbe Olotu. Ẹhẹn, ne ọ wan Olotu. Ẹhẹn. Gladys Ọdanghinọ. Emwi rhọ Bible, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Emwi rhọ Bible. Emwi rhọ Bible, ọre ibiẹka ikpia kevbe ibiẹka ikhuo ni hẹ yo ẹre vbe ẹvbo. Ọnii emwi rhọ Bible. Emwi rhọ Bible. A mobọ mu iwinna ne iran, ikuku iran, emwi ọkpa ne imẹ wa rẹn iran yi, imẹ wa rẹn iran yi, gbigba okotọ ẹre wẹ, iran wa ye ẹzẹ, iran wa ye ẹzẹ, iran rhie uko, iran mu ẹguẹn so vbe ẹzagodo, iran mu rhie ẹzẹ, iran, ulẹ ya sẹ ẹzẹ, ulẹ, iran ye owa, iran khian, iran ko khian. Ẹhẹn. Constance Ayawe, Ọka Olotu, okay, Ọka Olotu, Ọkayogha. Cynthia Osaro, Ọka Olotu, Ọka Olotu, Ọkayogha. Ẹhẹn. Solomon David, a wẹ irẹn tu uwa hia o, irẹn tu uwa, irẹn tu Sister Rita ne ọ vbe gbe ọbo khian ni ẹban. Okay, Rita Nabulele, Ọkayogha, gbe Nancy Udensi, Ọgiẹkua. Oh, a ni obọ ne uwa, a ni obọ ne uwa, kpe obọ ne iran. Oya ma, Ọkayogha. Emwa eso, emwa eso vbe emwa ye ogha, iran ye khin. A ye miẹn ọmwa ne ọ rre, ne ọ wẹ ye ogha, ye ogha, o, a ghi rre emwa, ighele ẹ wẹ ya khin. Eso vbe rhie ọdiọn ne emwa na. A ghọghọ yọ, a kpọnmwẹ Osanobua, uwọnmwẹ na vbe sẹ evba na vbe rhie ọdiọn vbe ẹvbo. Ẹhẹn, ọnii ọre ne uwan, ọmwa ni khin. A i gie ọdiọn uhunmwu, sokpan irẹn ma gie ọmwa vbe uhunmwu. Erriọ nọ, a na erhunmwu na, na sẹ evba o, ọ ma ta. Tanmu, ọ vbe rre o. Ehe, ya dia ghe ọmwa ne ọ na. Emwi ne ọ mu ibiẹka vbe ohan, a tie ẹre wa, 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 wa. Emwi ne ọ mu ibiẹka vbe ohan, a tie ẹre wa, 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 wa. Emwi ne ọ mu ibiẹka ohan. Emwi kemwi nọ o, ẹ i emwi ọkpa o. Okhuo ọ mu ibiẹka ohan, ibiẹka họn, iye a lẹ, iran lẹgbe, lẹkpọkiri, lẹkpọkiri. Lẹgbe baba, lẹgbe iye. Ẹhẹn, ohan mu iran. Wa tie emwi ni. A i tie emwi ni, ọ vbe nọ khin o, emwi ni, ọtiẹn ebọ wẹ, ọkan ẹmwa, ọkan wẹ, ọtiẹn na dẹghe, ọtiẹn na vbe dẹghe. Emwi ne ọ mu ibiẹka ohan, a tie ẹre wa, wa, wa. Gori owo, gori eva, okomwẹ, gori eha, okomwẹ, gori enẹ, hehe, ọ khian o. Gori isẹn, gori, gori, gogo, gori, gori, ọ khian o, gọọ. Wuhu! Ha, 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 ha. Na o mu. Emwi ne ọ mu ibiẹka ohan, a tie ẹre otutu. Otutu. Ah! Otutu nọ o. Eni ẹ tobọ ya, ọ sẹ ọ gele mọ ọmwa, ọ ma wẹ. Ọ ma wẹ nene emwi. Ọ wẹ otutu, otutu. Ya kẹ mbiẹ kẹ wẹ otutu de, otutu de. Ah! Ẹ ya lẹ gbune ra, ẹ lẹ gbune yẹ, otutu. Ọ wẹ otutu de. Hey! Otutu nọ, otutu. Ibiẹka na miẹn na, ohọn otutu ye mu ya. Ah, imẹ wẹ mẹ nọ wa. Ibiẹka na I miẹn na, a ye, ohọn otutu ọ ye mu ya. Ah, e television i gie ohọn otutu imọ mwa. Rhunmwuda emwi ne bun rre television, iran ye vbe otutu. Eso ne ọmwa na gbọn, ọ ye vbe ọmwa na gbọn, avbe amwẹ eya, vbene iran rre evba ye yo, a i do kuẹn, ọ do ọmọ ọmwa han. Otutu ni ya khin. Ọ ma otutu wa, wa ghe na gbọn, o ti u ti u, otutu. O ti u ti u, otutu. Aigbe, Andrea Mato, otutu ọgbẹ. Hai! Etiosa TV, otutu ọgbẹe. Ọna ghi nọ otutu ọgbẹe. Idemudia otutu ọgbẹe. Ẹna si udẹn si ọ wẹ ekpo. Ekpo gele mu ibiẹka ohan. Ekpo gele mu ibiẹka ohan. Eso mu ibiẹka ohan o, eso vbọ, ọ ye vbe ekpo ebo, ma tie ekpo ebo. Vbene iran wẹ eso ọ i mu ose, ọ ye ibiẹka. Ọ ye ibiẹka. Ne wa mu ohan rrọọ, iran guan, iran ma vbe khọ vbe agbọn. Ọnii ma tie ọrọnrọn, ọrọnrọn. Ekpo ni khin o. Constance ya wẹ otutu gbẹe. Rita Enabulele otutu gbẹe. Osunde otutu. Otutu gbẹe o. Ọ wẹ esughusughu. Esughusughu. Ẹmwata esughusughu vbe mu ibiẹka. Esughusughu a yan mwẹ nọ o. Ẹhẹn. Vbene ọ ya ru ọ mu ohan, ọ do te ye uhunmwu erha vbe ukpọn owa. Ẹhẹn, ọ tie esughusughu. Ọ gele ye mu ohan. Ẹ i biẹka gba ni mu ohan o, ẹ mu ni wan ohan. Ẹhẹn. Okay, Cynthia Asare, otutu gbẹe. Okay, Solomon David, a wẹ, osokpọn ọvbokhan ni ma va ubi ye otutu ne iran ru ẹmwata. Wa ghe biẹka ne ma va ubi, ọ ye otutu ne iran ru ẹmwata. Okay. Otutu. Ẹhẹ. Ọ vbe a ma biẹka emwi eso, a ma iran vbe owa. Ne iran vbe ra emwi ne ọ khin. Otutu, otutu. Wetin be otutu? Wẹ, ẹhẹn, ya mu ladian. Go catch you. Ẹghẹ ni, rẹn do a mu uwẹ. Otutu. Asọba egbe, ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ma ka tọ na nukpo. Ma ka tọ na nukpo. Ọ khẹke ma hia rọnrẹn. Ghẹ, emwi ne a i tama ọmwa ọvbehe, a tie ẹre. Emwi ne a i tama ọmwa ọvbehe, a tie ẹre. Emwi eso rrọọ ne a i tama ọmwa ọvbehe, a i tama orhunmwu ọkpa ma wa rhunmwu eva. Wẹ gha rẹn, ogie wi wa ye ẹko wẹ, a i tama ọmwa ọvbehe. Ẹhẹ. Okay. Idemudia wẹ ibiẹka na i miẹn na, irẹn kha. Okay. Emwi ne a i tama ọmwa ọvbehe, ọre a i tie ẹre. A tie emwi ne a tama ọmwa ọvbehe. Ọ gha tie emwi ne ima ru, ẹ tama ọmwa ọvbehe. Ẹhẹn. A ta ladian. Ẹhẹn. Emwi eso rrọọ ne a ta ladian. Emwi eso rrọọ ne a tama ọmwa ọvbehe. A tama ọmwa ogie a ru ẹko wẹ. Wa tama ọmwa vbe ogboyi. A do a gualọ ọmwa ne ọ tae. Dọ ne ọ ta ẹmwẹ ni, ọ vbe wa na họn, a tama ruẹn. Ẹhẹn, a da nọ wẹ ọta. Rhunmwuda ọ ya ta ladian, emwi ne a wẹ ne a ta ladian. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, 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 gọ. Woo! Oro. Emwi ne a tama ọmwa ọvbehe, ọnii ọre oro. O R O, oro. A tama ọmwa ọvbehe. A miẹn emwi eso, da emwi ekpa igho. Ẹhẹn, a wẹ ne a tama ọmwa ọvbehe. Baba na ma ruẹn eke ne irẹn rhie igho yi, vbe ọ ya tama ruẹn, ọ wẹ ẹ tama ọmwa ọvbehe. Rhunmwuda oro nọ, wẹ ọkpa rọnrẹn. Iye a vbe mu emwi lẹre, ọ wẹ ne a tama ẹtuẹn ni khẹ, oro vbe nọ vberriọ. Ẹhẹn. Emwi eso vbe rrọọ vbe avbe ẹbọ, ẹbọ, emwa ni sẹ ẹbọ, emwi eso rrọọ na, a vbe ta ladian, a vbe ta ladian, oro ẹre nọ. Ẹhẹn. A vba yọn. Ayọn o, Etiosa TV, eo, eo, ọ ma gbẹn sẹ o. Oro nọ, Etiosa. O ri o, oro. Ẹhẹn, o ri ro nọ. Idemudia, oro, ọgbẹe. Amato, emwi oro, oro nọ kẹkẹ, emwi oro, oro, ọgbẹe. Sayawe, oro, ọgbẹe. Nabulele, oro, ọgbẹe. Osunde, oro, ọgbẹe. Udensi, ero, oro, oro, ero, oro, Udensi. Ẹhẹn, ọna ghi nọ. Oto, oto. Ọna ghi nọ wa ta vbene ma ya ta vbe owa ni wa khian wẹ oto, oto na khin. Oro tobọ ẹre, ọnii na tama ọmwa. Oro tobọ ẹre, oro nọ o. Akpobọ ni vbiẹ do. Dama. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn na o, akata ne okpia. Akata ne okpia. Wa ye emwi ẹre o, a rẹn. Okiekie ne u ma wẹ ọnọna, enana wa ta ne ọ ma iran re. Oh, okay. Demudia wẹ ero, ne uwa gbẹn ne uwa re, eri o, ero. Ẹhẹn, ero, ero, ọnii wa yo. Omuru, ọnii ero, ero, ọnii ma kha na, oro ma ta na, emwi na ta ye ye. Ẹhẹn, ero, ya te ero, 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 a mu ero lẹ, ẹmwata kere lọ. Mẹ sokpan ero ma kha o. Ẹhẹn, ọtan wo, ba. Emwi ne ọ ghi diẹndiẹn sẹ a tie ẹre, wa, wa, wa. Emwi ne ọ ghi diẹndiẹn sẹ a tie ẹre, wa, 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 wa. Emwi ne ọ ghi diẹndiẹn sẹ, ọ ghi diẹndiẹn sẹ, a tie ẹre, wa, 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 wa. I tie emwi ne ọ diẹndiẹn sẹ. Unu a rhie ẹre yo, a na rẹn ọ diẹndiẹn sẹ. Ẹhẹn, emwi ne kẹ ọ diẹndiẹn kha. Ẹhẹn. Emwi ne ọ ghi diẹndiẹn sẹ, a tie ẹre, mẹ do tie emwi ne ọ diẹndiẹn sẹ, emwi ọkpa rrọọ ne ọ wa diẹndiẹn sẹ, ne do tie, ọ wẹ, nene emwi, ọ diẹndiẹn, ọ wẹ, o, nene emwi, nene emwi, ẹ wa nọ. Ọ diẹndiẹn, nene emwi, nene emwi, ẹ wẹ, ẹ wa nọ. Ma ka ta nukpo. Emwi ne ọ ghi diẹndiẹn sẹ, ọ diọn, ma ya gie ẹre. Gori owo, gori eva, gori eha, gori enẹ, gori isẹn, gori, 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 gọ. Asoso. Asoso. Asoso yi, asoso, ọ ma erha nọ, owa ọha ye. Owa ọha ye. Irri mobọ nọ o, ọ ye vbe erhan ye vbe rri. Ẹ kakabọ khian okpe erhan. Ọmọ rẹn, ọ i wa rhiẹnrhiẹn sẹ vbe agbọn na. Ọ rhiẹnrhiẹn sẹ ọwọnmwẹ. You know, ọ vbo, ọ vbo. Ẹ tuen, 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 tuen. Ọ gha vbo, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ẹdẹ wẹ nene emwi, ọ rhiẹnrhiẹn, ayi, asoso, asoso gelegele. Emwi ni ọ wa rhiẹnrhiẹn ghe iran. Ẹ gi mẹ re. Enugba ni dan, dan, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Emwa eso wa rrọọ nian, wa rriọ, iran winna vbe uwa. Iran wa dọ ekọlọ ẹre, ma wa kpọ uwa. A wa kọlọ ẹre, wa yọ kunu. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe, asoso. Ẹhẹn. A si o si o, asoso. Asoso. Aigbe. Andrea Amato, asoso, gbe. Richard Osunde, ọtẹn. Ẹhẹn, ọtẹn. David, ọtẹn. Okay, ẹdẹ vbe ma gbẹn ladian, ọtẹn. Sokpan irẹn wa rhiẹnrhiẹn sẹ vbe agbọn na. Ọtẹn wa rhiẹnrhiẹn sẹ. Yo. Ma gbẹn ladian dọvbe. Ọtẹn, ayọn ọghe ọghẹdẹ ne ọ vbo, ọre ọtẹn. Ayọn ne a miẹn vbe ọghẹdẹ ne ọ vbo, ọghẹdẹ ne ọ vbo, ne ọ wa ka bọ vbo, a kha o. Ne ẹ i gie ya fi dodo. Ọ wa do kpalẹ, ọ wa do giagia, ọ wa do viọ ye okhua. Ọ do wa be ye okhua ni, viọ yọ. Udo, ẹo, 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 ọtẹn, ẹo. Ọghẹdẹ ne ọ vbo wa gia, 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 udo viọ ya khe, wa khe. Ẹhẹn, wa viọ yọ nẹ, udo sa amẹ kherhe yọ. Udo fuẹn kugbe, fuẹn kugbe, fuẹn kugbe, fuẹn kugbe. Ẹtẹ, dẹte gbe, Ọghẹdẹ ne ọ vbe dẹ vbe, ọ dẹ gbe do irọnmwẹ ya mẹ ni. Ọ do rọnmwẹ ya mẹ ni. Wẹ ghẹ sa ladian, u na danmwẹ, ọ wa rhiẹnrhiẹn, ọ wa rhiẹnrhiẹn. Sokpan irẹn rhiẹnrhiẹn nẹ sẹ. Rhunmwuda emwi ne I khama ba soso, a i sa mẹ yọ yeye. Ọ wa vbe kakabọ rhiẹnrhiẹn ghi han. Dẹghẹ, okay. Andrea Amatu Asoso ọgbẹe, Osunde ọtẹn, ohia ẹvbo. Edemudia ọtẹn, ohia ẹvbo. Nancy Ọdẹnsi, Asoso ọgbẹe. Ẹtiosa, owọn, owọn vbe rhiẹnrhiẹn. Ẹ i rẹn wa rhiẹnrhiẹn sẹ. Idabulele owọn, okay. Ọna ghi nọ, ọ miẹnmiẹn, ọ miẹnmiẹn, ọ miẹnmiẹn. Ẹmwata vbe rre evba o, ọ miẹnmiẹn, ẹghẹ ne ẹdẹ ba na tie, ọ miẹnmiẹn. Ọ wẹ ne emwi rẹ, ọ miẹnmiẹn, a miẹnmiẹn nọ, a miẹnmiẹn. Oh, okay. Rita Nabulele, u na khian wa. Okay, Asoso, akpobọ nẹ o. Ya ma. Okay, a miẹn Asoso, wa i vbe miẹn emwi nọ kere nẹ, ẹnọ rhia, ọ vbe sẹ egbe. Ẹhẹn. Ẹnọ rhia. Vbe do a tie emwi ne ọ ghi rhia sẹ, a tie ẹre. Emwi ne ọ ghi rhia sẹ, a tie ẹre. Norman Gift ko yọ o, ọ bu khian o. Happy New Month o, Norman Gift ko yọ. Emwi ne ọ ghi rhia sẹ, a tie ẹre. Emwi ne ọ ghi rhia sẹ, a tie ẹre. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin goyin, gọ. Osu. Osu. Emwi ne ọ ghi rhia sẹ, ne ọ wa rhia sẹ, osu. Osu, vbe ọ khin? Ebe ne ọ ta ma, a ma, a ma, a wẹ ne ọmwa wan, okhunmwu nọ o, ẹ i ta wa gheghe ma okhunmwu wọn, ẹ o, ẹ o. Ọmwa ebe ne ọ vbe khin, mẹ ma rẹn, a ma wẹ. Eni wan rẹn ọ ma, ẹhẹn, iran vbe ma ne ọmwa wọn, ẹhẹn, rhunmwuda ẹko a lọghọ ọmwa, a wẹ ne ọ wan. Ẹ wa ye unu kan rẹn, ọ rhia sẹ ọre iwo, ọ rhia sẹ ọre iwo. A na wẹ osu, O S U, osu. Ẹ i osu o, ẹ osu, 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 osu. Osu. Okay, a i gbe ẹre. Andrea Amato, Utesi, ẹ o, ẹ Utesi. Utesi. Emwi ne Utesi. Emwi ne ọ khọ vbe aro, ọ vbe wia. Ọnii Utesi. Vbene imẹ rẹn, ọ khọ vbe aro, ọ vbe wia. Utesi. Osu, ta wan, wan, a ma wọn emwi, a rẹn ọ rhia, oghe nọ. Utesi, Utesi. Ẹ o, Utesi, emwi ne ọ rhia, emwi ne ọ wia, ọ vbe khọ vbe aro. A wọn, a wọn. Okay. Osunde, okikan, okay, okikan, ẹ o, okikan, ẹ tọ wa rhia vbe osu, ẹ o, ẹ o. Ọ wa kan, kan vbe unu, ọ kan vbe unu, ọ kan vbe ẹwia, okikan, ẹhẹn, okikan. Etiosa, okan, ẹ o, ẹ okan. Adoghe, osu gbe, osu wa nọ. Osu gbe o, Adoghe, wa kpobọ nẹ. Demudia, Utezi, ẹ o, Utezi. Utezi, ọ kha o, ọ vbe wia. Vbene eka na ru ẹdin, eka na ru ẹdin, ne a ya mu kua rrọọ ne a ghi ma, Utezi ma tie ẹre, Utezi. Ẹhẹn. Osansa ya wẹ Utezi, ma deba wẹ. Nancy Udezi, oiwo, ẹ o, oiwo. Oiwo vbe rhia o, oiwo, ọ gia ya rhie ma. A wa lẹ, a dẹ vbe họ, a ya rhie ma, ẹ ma, ẹ o. Oiwo, ẹ yọn rhia sẹ. Amato Utezi, ẹ o. Enoma Gift, Ẹdun, kevbe Osu, Osu nọ o, Ẹdun, ọ vbe rhia, sokpan wa rhie mẹ, ọ vbe rhie Ẹdun, Ẹdun, ọ ye gia re. Asẹmota. Osu, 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 osu. Osu nọ o, emwi ne ọ rhia sẹ, osu. Ebe nọ o. Ẹhẹn, avbe ni wa ma na wa ya wọn. Ẹhẹn, ọ wa de emwi dia osu. Ah! Ọ wa rhia osu. Wa ya mẹ ebe ya wọn o, wa lahọ. Ebe ne uwa ma rẹn. Avbe ediọn mwa, avbe ni wa kpa rọnmwẹ. Agbẹe, obọ. Ọ vbe dee o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn na. Ẹghẹ vbe khian o, a miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn na o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn na. Ghẹ o. Emwi ne ọ rhie ọmwa vbe asọn ne ọ vbe si emianmwẹ, ọrọre emwi ne ọ rhie ọmwa vbe asọn, ọ vbe si emianmwẹ, ọnii ọrọre, vbọdẹ khin ne ọ rhie ọmwa vbe asọn, ọ vbe si emianmwẹ. Ma na ye sukuru, ma na do rẹn ighẹ ọ si emianmwẹ o. Iran wẹ ọ si emianmwẹ o, emianmwẹ, vbe a tie emianmwẹ ni? Emianmwẹ malaria. Emwi ne ọ rhie ọmwa vbe asọn, ọ vbe si emianmwẹ, vbe da tie ẹre. Goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi goyi, goyi goyi isẹn, goyi gọ. Gọ. Imuẹn. Imuẹn, imuẹn rhie ọmwa vbe asọn. Ẹ mobọ miẹn ọre vbe avan, but ẹkpọ. Ọ vbe si emianmwẹ, imuẹn. I M U Ẹ N, imuẹn. Imuẹn. A i gbe ẹre. Andrea Mato, imuẹn, ugbẹe. Etiosa, imuẹn ma rhie ẹn ba ugbẹe. Tobọ Demudia, imuẹn ugbẹe. Udenzi, imuẹn ugbẹe. Enọmagi, imuẹn ugbẹe. Nabulele, imuẹn ugbẹe. Adoghe, imuẹn ugbẹe. Sayawe, imuẹn ugbẹe. Osunde, imuẹn ugbẹe. Bọbọ nẹ do. Wẹ hia ma o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn na. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn na o, ko. A ya gie ọmwa o. Sokpan, wa te a ta ru aro mwẹ ẹwaẹn. Ko yọ. Ọmwa ne ẹ i mwẹ emwi rhọkpa rhọkpa ọrọre wa, wa, wa. Ọmwa ne ẹ i mwẹ emwi rhọkpa rhọkpa ọrọre wa, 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 wa. Vbe a tie ọmwa ni ne ẹ i mwẹ emwi rhọkpa rhọkpa? A i ya gie ọmwa o, ne I tama uwa. Ọmwa ne ẹ i mwẹ emwi rhọkpa rhọkpa, okhian ẹmwẹ, ẹmwẹ ẹwu, ẹmwẹ talawẹ, ẹmwẹ ibata gba ye owẹ, ẹmwẹ kẹkẹ, ẹmwẹ mọto, ẹmwẹ owa, ẹmwẹ odẹ, ẹmwẹ evbare, ẹmwẹ. Wa gha mwẹ ẹmwẹ nunu o. Ẹhẹn, emwi ke emwi rhọkpa na ya, ni wa hia ya gan iran wọn na, iran wọn na, irẹn mwẹ. Ẹhẹn, ẹ tama ruẹ o, a miẹn usẹ mwa agbọn, ọ si evba. A ya gie ọmwa, tama uwa. Unu wọn kẹkan, ẹ i re unu tie ọmwa ke ọmwa enene. Goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi goyi, goyi goyi, gọ. Ovbi Ogue. O V I O G U E. Ovbi Ogue. Ọnii Ovbi Ogue, ọmwa ne ẹ i mwẹ emwi rhọkpa. Ma vbe ya tie uwa. Ovbi Ogue na gbọn o. Sikọ da o kherhe. Uwa rri vbo da o. Uwa rri vbo da o. Ovbi Ogue na gbọn, sikọ da o kherhe. Uwa. Ẹni ẹfe, ẹfe. Ọ rre odaro. Ọ rre odaro. A i gbe ẹre. Ovbi Ogue. Andrea Mato, Ovbi Ogue. Ugbẹ, ọ wa vbe tangbe o. Ovbi Ogue, Ovbi Ogue, Ovbi Ogue. Ovbi Ogue, Ovbi Ogue. Ọna ghi nọ. Usẹ, usẹ. Ẹhẹn, usẹ. Ọmwa ma kha na is a pronoun. It's a pronoun, a noun pronoun. Emwi ne ọ khin vbe ọmwa ẹmwẹ, emwi kemwi ọnii usẹ. Ẹhẹn, emwi kemwi ne ọmwa ẹmwẹ, ọnii usẹ. Sokpan ọmwa ni tobọ ẹre. Ẹhẹn, Ovbi Ogue, ẹre nọ o. Ẹre nọ o. Solomon Idemudia, Ovbi Ogue, ugbẹe. Richard Osudo, Ovbi Ogue, ugbẹe. Nabulele, Ovbi Ogue, ugbẹe. Dancy, Ovbi Ogue, ugbẹe. Edemaki, Ovbi Ogue, ugbẹe. Osayawe, Ovbi Ogue, ugbẹe. Debbie, Ovbi Ogue. Ugbẹe. Ya ye ẹre wẹ ya tie ọvbare. Ẹhẹn. Nọma TV, ọ wẹ Ovbi Ogue na agbọn. A i tama o, sokpan odaro kherhe owa ni vbe odaro. Osarọ. Ẹhẹn, Osarọ, ọ wẹ, erhiẹn nọkhua, ọ wẹ si wan ni egbe iwan ni soban. Erriọ wa nọ. Avbe ni wan, ọ ma ma ẹre. Andrew Amato, ya ma yeye. Osarọ, wẹ wa o. Ovbi Ogue na agbọn o. Ebe ni ni wi gbẹn ni, ọghe otiti ẹvbo ebo. Ihuan ni ọrọ fun rre evba. Ihuan ni ọrọ uwu evba. Otiti ẹvbo ebo. Ibẹdo. Iran ni gbe wa kpobọ nian o. Okay. A ye egbe khian. A ye egbe khian. O. Ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn na o, he, a ka vbe ta ne ukpo. Ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn na, a ka ta ne ukpo. Ọmwa ne ẹ i sẹtin gbinna, ẹ i vbe sẹtin ru emwi rhọkpa. Ọnii ọre ọmwa ne ẹ i sẹtin gbinna, ẹ i vbe sẹtin ru emwi rhọkpa. Ọre a gbe na do gbinna, ẹ i sẹtin gbinna. A wẹ na do kpọkpan, ẹ i sẹtin kpọkpan. A wẹ na do kpolo, ẹ i sẹtin kpolo. A wẹ na do mu ihẹ, ẹ i sẹtin mu. Ẹhẹn. A wẹ na do guan, ẹ i vbe gua guan. But vbe dọtiọ ọmwa ni. Wẹ do ne uwẹ do ma kha na, ọmwa ne ẹ i sẹtin gbinna, ẹ i vbe sẹtin ru emwi rhọkpa rhọkpa. Vbe ọ ghi khin? A ta ẹdẹ ukpo, wa viọ miẹn egbe gbe, a ta ẹdẹ ukpo. Eni wan ni rre owa, wa rhie iyobọ rẹ o. Ọmwa ne ẹ i sẹtin gbinna, ẹ i vbe sẹtin ru emwi rhọkpa rhọkpa. Vbe dọtiẹ ẹre. Ibiẹka na mobọ miẹn, ibiẹka. Ọ khian o, going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, going, gone. Emitan. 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 Ẹ i sẹtin gbinna, I wa ya si igbinna, ọ ko wẹ ẹ i sẹtin gbinna. Ọ wẹ sẹ na do la emwi, iran do la hẹ na wẹ ẹ i sẹtin ru. Na do kpolo, na do dọlọ, ẹ i sẹtin ru. Emitan. Okhuo ni na ma ẹn, ne ọ ye mose, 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 okhuo ni na ma ẹn, ọ rre odaro ẹki ọba. Odaro ẹki ọba, ne ọ ye mose, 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 a wa ma ẹn. Ẹhẹn. Osingbaba na ye ma ẹn. Ẹvbo a wẹ iran sotọ iran vbe a, iran mudia vbe iran vbe rhie orhu eke vbe ikpigho iran vbe ya nẹ. Wa tie okhuo ni. Wa tie okhuo ni. Ahọn. Ikhuo ne ọ ma, ọ mu ukpọn rrọọ, ọ rhie ukpọn mu ẹwẹ, ọ mu ivbi eyoru, ọ mu okuku, ọ ma rẹn, ọ rre odaro ẹki ọba. Ẹhẹn, a rẹn na tie ẹre. Emotan. Okay, Emotan. All right. Wa gbe, wa rẹn, Emotan. Emotan. Ova gha tie, emitan gha tie ẹre. Emitan. Ẹ i ra gha tie oghian ẹre, ova gha nọ. Iran vbe gbẹn ladian vbe okha, ka vbe tie ẹre yi, tie ẹre yi. Iran dọgbe gbẹn ladian uzo arọn gberra na. Ọrọnmwọdọ, sokpan ọwọdọ ne ọ gha ye ni, ẹ i sẹtin ru emwi rhọkpa, ẹ i sẹtin kpolo, ẹ i sẹtin dọlọ, ọdafẹn iran na tie emitan. Emitan. Ẹhẹn, te a ma gua ta ẹse, a na do a re emotan. Ẹhẹn, ne do wa họn nian. Okha nọ. Do wo ni rhie okha ni gue, u ta, u ta ma mwẹ. Ẹhẹn. Emi i te iran ni emitan. Emitan. Ẹghẹ ma na ye gie, emwa so, avbe erha mwẹ, erha nọkhua, erha mwẹ, iran gha tie, iran vbe ya zẹdẹ tie mẹ emitan. Da mẹ sẹtin gbinna ye ye. Ọ sẹ ghi gbinna ye a ko lẹ, kpavba rre. Mẹ te gbinna. Emi i te iran ni, a i gbe. Ahan, ọna mu uwa hia gbe otọ. A ma miẹn ọnrẹn. Orhiọn ni, ẹ o, orhiọn ni. Orhiọn ni, ọmwa ne mwẹ ẹmwẹ orhiọn na, ẹ ru emwi, ọ zẹdẹ ru emwi, ẹ i ro, sokpan ẹmwẹ orhiọn. Ẹhẹn, orhiọn ni. Orhiọn ni, ẹ o. Udansi orhiọn ni, ẹ o. Sẹẹwẹ orhiọn ni, ẹ o. Usunde orhiọn ni, ẹ o. Etiosa orhiọn ni, ẹ o. Orhiọn ni, ọ, orhiọn ni wu. Orhiọn ni wu. Ee, dọmọdia wẹ, aluhe hẹ wẹ. Oko, aluhe hẹ wẹ. Ah, okay. Emitan, ọ wa re the same. Orhiọn ni, ọ sẹtin ru emwi eso. Ẹhẹn, but ẹ i re emwi ya sẹtin ru. Orhiọn ni, ma vbe tie orhiọn ni, ẹmwata gẹ dọn wẹ, orhiọn ni, orhiọn rrọọ iwu. Ọ te a hia nọ ru emwi. Sokpan orhiọn rrọọ, ọ wa vbe, a vbe dẹghẹ ẹre wẹ orhiọn rrọọ. Emitan, ẹ kpa egbe kẹ ọta yi. Ẹ kpa egbe. A tie ẹre na, a tie, ẹ tie werriegbe. Orhiọn ni, a tie ẹre na, ọ tie, ọ vbe tie nọ werriegbe. Ọ ma si gbinna nẹ yẹn, wẹ ẹ ghi yẹn orhiọn ni yẹn ghi. Ẹhẹn. Ma kpe obọ ne ọmwa rhọkpa, ọmwa rhọkpa ma rẹn. Giẹgiẹ o. Giẹgiẹ o, ọ do kẹ fuẹn, Ẹ o. Ọmwa ne ẹ i sẹtin kpaegbe, ẹ vbe sẹtin khian hiehie, ọrọre. Ọmwa ne ẹ i sẹtin kpaegbe, ẹ i vbe sẹtin khian hiehie, ọrọre. Ọmwa ne ẹ i sẹtin kpaegbe hiehie, ẹ i vbe sẹtin khian hiehie. Ẹ i sẹtin kpaegbe, ma wẹ te ọ gha khian hiehie, ọrọre. A wẹ ne uwa rẹn o, ẹ i ta wẹ ne uwa tie ọmwa, ẹ i wa na miẹn ọmwa ne khian, a dia tie ovan ni, ẹ o, wa ya tie ovan o. A ma gie uwa hiehie, wa vbe ya gie ọmwa ke ọmwa, a wa wa. Sokpan ọ khẹke ne ima rẹn eni ne ọ rre ọmwa ne ẹ i sẹtin kpaegbe vbe otọ, ẹ i sẹtin khian hiehie. But a i tie ẹre, ẹ i sẹtin kpaegbe mudia, a hiehie, ẹ i sẹtin khian hiehie. Ba i tie ẹre. A ma wẹ ne uwa ya gie ọmwa o, a ma wẹ ne uwa tie ọmwa o. Koi owo, koi eva, koi eha, ko wa kue họn yi, koi enẹ, koi isẹn, koi, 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 gọọ. A ma miẹn nọ rẹn. Ọnii ẹn do tie uke. Uke. Ọmwa ne ẹ i sẹtin kpaegbe hie, ẹ i sẹtin kpaegbe mudia. Ẹ i sẹtin khian hiehie, ọ uke. Ẹhẹn. Wa i ya gie ọmwa o, wa i miẹn ọmwa ne uwa tie uke, wa o, a wa. Ẹhẹn. Rhunmwuda emwa agbọn, ẹ o, ọ wẹ egbegbe o. Ẹhẹn. Sokpan ovbi Osanobua, ẹ uke vbe khin. All right. Jesu, ọ na mu ke egbe rran. Ẹhẹn. Avbe apostle, ọ na wẹ, kpaegbe mudia. Stand, rise up and walk. Peter and James in the gate before the temple. They told the man, the lame man, to rise up and walk. He rose up and walked. Ẹhẹn. That is uke. Dẹghẹ. Wa miẹn nọ, ọ vbe vbe do. Ọ vbe vbe do. Ọna vbe kọ ni. Ọ vbe kọ ni. A vbe ya gie ọmwa o. Ẹhẹn. Unu tama uwa, a vbe ya gie ọmwa. Deke fua isan. Ọmwa ne ẹ i sẹtin bẹghe odẹ, ẹ vbe sẹtin bẹghe emwi rhọkpa ọrọre. Wa kue rre evba. Ọmwa ne ẹ i sẹtin bẹghe odẹ, ẹ i vbe sẹtin bẹghe emwi rhọkpa ọrọre. Ọrọre vbe ọ khin, bẹdẹ i tie ẹre. Oh, ma ka tama, ọ ye ne emwa eso gbe. Oh, sorry o. Very, very sorry. Emwi ne ima, okay. Emwi ne ima lo na, ọ ma muẹn ladian. Ọ te tobọ ẹre muẹn ladian, ọ ma muẹn ladian. Uke ni ẹvbo ni bun wa gbe o. O, Etiosa, Amato, Demudia, Nagino, Gift, Nabulele, Desi, Osunde, Sayawe, Robosa, Osarọ, iran wa gbe uke, ọkpobọ nian. Ẹhẹn, emwi ne ima lo na, ọ ma roll, ọ ma muẹn ladian. Ẹhẹn, ya do giẹgiẹ gualọ, a rẹn emwa ne ọ vbe emwa na. Okay, ọmwa ne ẹdẹ odẹ yeye. Oe, goi goi gọn. Arhuaro. A rhi u, a rhi o, arhuaro. A tie ọmwa arhuaro. Wa i miẹn wẹn. Vbene uwa rẹn, emwi ne a do tie ẹre, ọ vbe rẹn vbene a ya gbọn hẹ, arhuaro. Jesu vbe mu ọmwa ne ọ rhuaro egbe rran. Ẹhẹn. Arhuaro. A i gbe, a rhi u, a rhi o. Edoma Gift, arhuaro ma gua gbọn, ọ gbutu uhọnrẹn. Amato, arhuaro, uhọnrẹn ma gua gbọn. ROH. Wa ghẹ o, ROH a gualọ vbọ. Abẹghe. Arhu, ru, ru, ru. Arhuaro. Ma miẹn. A rhi, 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 u. A rhi o. Aro kẹkẹ. Ẹhẹn. Demudia, arhuaro ma gua gbọn. Tiosa, arhuaro ma gua gbọn. Nagino, arhuaro, wa ma gua gbọn. Nancy, erriọ vbe nọ. Richard Sunday, arhuaro ma vbe gbọn se. Nabulele, arhuaro ma gbọn se. Osayawe, Ọfozu, ẹhẹn. Ọfozu, ọmwa ne ọ rhuaro ọnii, ọmwa ne ọ fuozu, Ọfozu, idiom, Ẹdo idiom ni khin, Ọfozu. U te vbe gbe, u ma vbe gbẹn sẹ o, Ọfozu, O fi, O fi, U, O zi U, Ọfozu, Ọfozu. Ghẹ o, wa ghẹ. Ọmwa ne ọ rhuaro, ọnii ọmwa ne ọ fuozu. Ọfuozu. Ọ, ọ, ọ. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ rhuaro, ọnii ọmwa ne ọ fuozu, ọ fuozu, ọ fuozu. Ẹhẹn, Osayawe, ugbẹ o. Ugbangba agbọn gbe. Arua o, arua o, arua o. Ẹhẹn, Ọfuozu. Okay, Solomon Demudia, ọ nọ Ọfuozu. Ọ na arua o, ọ vbe yẹn họ. Ọfuozu. Okay. So, wa ma rhe gbọn ẹse, a i kpobọ ne uwa. Ka vbe ta ban, ọni wẹ egbe ta do ma họn. Ẹ ya tie ọmwa, ẹ ya rua o. Rhunmwuda ghẹ dẹghodẹ. Ẹ ya gie ọmwa ke ọmwa. Ẹne do ta wẹ ọmwa ne ọ ma he la agbọn fo, ọ gie arua o. Rhunmwuda ọ ma rẹn vbene ẹzẹ na khuẹ, vbene ọ ye hẹ. Ẹhẹn. Iran, ọmwa ne ọ mobọ rua o ke ẹrinmwi rre, ẹ mobọ rua ẹrọ. Ẹvbo hia wa mwa ro vba ke ẹrinmwi dee. Ẹmwẹ agbọn na, a da sẹ miẹn hia. Ẹhẹn, ẹ tie ọmwa ke ọmwa arua o, u fẹko o. Okay. Ọ dekẹe ba. Ẹhẹn. Ọmọ ne ẹ i rhie ema ra emwikemwi na dunmwu vbe odo, a tie ẹre. A dia ghe ọmwa nọ na. Ọmọ ne ẹ i rhie ema ra emwikemwi na dunmwu vbe odo, a tie ẹre. Wa tie ọmọ ni ne ẹ i rhie ema, ne ẹ i rhie emwikemwi na dunmwu vbe odo. A tie ọmọ ne ẹ i rhie ema, ẹ vbe rhie emwikemwi na dunmwu vbe odo. A wa dunmwu ema, a na dunmwu ẹlobọ, a na dunmwu emwikemwi, ọ wa miẹn unu, ọ wa lẹ, ọ ye vbe na rhie ukhunmwu. Ee o, ẹ o. Sokpan, ọ ma rhie ọghẹdẹ tọn nẹ, ọghẹdẹ. A yan rhie tọn nẹ, ọ yan re. But ema ni ẹre, ẹlobọ ni ẹre. Wa ghi tie ọmọ ni. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin goyin, gone. Ma ka vbe ta nẹ kpia ọso. Urhiẹgun. Urhiẹgun, ẹre nọ o. Ẹhẹn. Emwa so yere. Ẹhẹn. Idemudia, Urhiẹgun, gbe. Osunde, Urhiẹgun, gbe. Osunde rhie aro yẹn, rhie yẹn igbẹn, Urhiẹgun, Urhiẹgun na nu. Urhiẹgun, aro he. Okay. Amato, Urhiẹgun, gbe. Udensi, Urhiẹgun na, Urhiẹgun. Ẹhẹn. Adoghe, Urhiẹgun, gbe. Nabole, Urhiẹgun, gbe. Okay, Cynthia, arua o, na ka ta sin. Okay, very good. I wa ghọghọ, wa ọna na. Urhiẹgun nọ o. Ẹ mọ hia rhie ma. Rhunmwuda, ọ wa mwẹ emwi ne ọ wa ru egbe iran. Emwi na dun vbe odo, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ na vbe gbe ọmwa ba, ẹ na vbe ya, na vbe rhovbiẹ ọmọ ba. Urhiẹgun, Urhiẹgun. Wa hia wa rẹn kpobọ ni wa. Okay, ọfo. Ọfo, ọna ghi okiekie vbọ. Ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn ọna o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn ọna. Emwa ne a ma wan vbe diguẹ, I ma rẹn dian gha rẹn o. Wa ghẹ o. Ọmwa ne ẹ i ye ugbo, ẹ i vbe ye ogo, ye hie, a tie ẹre. Ọmwa ne ẹ i ye ugbo, ẹ i vbe ye ogo, ye hie, a tie ẹre. Ọmwa ne ẹ i ye ugbo, ẹ i ye ogo, ye hie, vbe a i tie ẹre? Ọmwa ne ẹ i ye ugbo, ẹ i vbe ye ogo, ye hie, a tie ẹre. Ọmwa ne ẹ i ye ugbo, ẹ i ye ogo, ye hie o, a tie ẹre. Going, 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 owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, going, gone. Ovan nọ, ozo. Ozo. Ẹdo wẹ ozo ne ẹ ye ugbo, ẹ ye ogo. Ọ ma họn dẹ. Ozo ne ẹ ye ugbo, ẹ ye ogo. Ma ne ẹ ye ugbo, ẹ ye ogo. Ẹ do tie ozo. Ẹ do tie ozo. Ozo ne ẹ ye ugbo, ẹ ye ogo. Wa ni rre, wa hia fẹ ne ovbi Odigo rrọọ tie. Mẹ ọkpa ovbi Odigo. Okay. A gbe ya ghe vbe ọ da miẹn ọnọ gbe. Demudia obẹrure, obẹrure, ẹ mọ obọ ọmwa ne ye ugbo ye ogo, obẹrure. Ọmwa ne ru emwi rhọkpa, obọ, ẹ ru emwi, but ọ gua rri evbare. A wẹ na do rri evbare, ọ wa gua re. A wẹ na do ru, ẹ o, ẹ o, ẹ o, do kpolo, ẹ kpolo, do kpọkpan, ẹ kpọna, do dun ema, ẹ o, ẹ dun ema. Ọ miẹn, obẹrure, ọ ho na do rri evbare, sokpan obọ ẹ ru emwi, ẹ mu emwi. Ẹhẹn, vbene ẹki vbe ye, ẹ o, ẹ sẹtin, ẹ sẹtin, obẹrure. Andrea Mato obẹrure, ẹ o. Udensi obẹrure, ẹ o. Osunde obẹrure, ẹ o. Inomagi, avbiẹ, ọ, odiowa ya, ẹ o. Avbiẹ, ọ ne sẹtin gbinna, ọ avbiẹ. Sẹtin gbinna, sẹtin zokhia o. Ọni avbiẹ. Okay. Robosa. Ẹdiowa ya, ẹ o. Etiosa. Obẹrure. Alabẹvbo. Alabẹvbo. Nabulele. Ọdiowa ya, ọ, obẹrure. Okay. Ẹhẹn. Okay, Edemudia, ọ deba mwẹ vbọ, wẹ ẹmwata gele nọ, ẹmwata wa nọ. Ozo ne ẹ ye ugbo, ẹhẹn, Ẹdo wẹ ozo ne ẹ ye ugbo. Ọ miẹn ọmwa ne gele ye ugbo, a wa tie ozo ne ẹ ye ugbo, ẹ ye ugbo, ẹ ye ogo. Wẹ ya rri evbare hẹ, ọghe ọmwa vbe. Rhie ọvbokhan nọ, ọdẹ ọtiọnrẹn nọ, ọdẹ erha nọ, ọdẹ iyọ nọ, ọ gua re, but irẹn yo. Ẹvbo hia wẹ so, ẹ go tu. Ẹhẹn, ọ ghẹ dẹn na, ọ vbe wọ. Ma ye wọ na ukpa, a ke do vbe dẹgbe ya tu eni Ẹdo. Ma ye wọ na ukpa, a ke dẹgbe ya tu eni Ẹdo. Ọ ya ni rre na wa wẹ sẹ, eni wa ni rre owa, wa be wa wo, wa gberra egbe ne ọ rre evba sin, ọ sin wẹ ne ọ rre evba sin, wa be wa wo, wa bi da ehọ. Avbe te ma hia fẹ ma gba ro, Osa fiangbe uwa o, Edemudia, Nabulele, Etiosa, Constance, Ayawe, Robosa, Nọma Gift, Koyo Nọma Gift, Osunde, Udensi, Abato, Ayiwerevbaye, Osarọ, Adoghe, Udensi, Amatu, Osunde, Akuyo, wa wẹ so, wa deba mwa, Osanobua ne ọ fiangbe uwa ya fẹ. Ẹ na Friday, I ya khuẹ wa rrie isọsi na go Osanobua. Ẹdẹ Wednesday nọ, wa gia vbe sikoko wa na o. Ẹhẹn, ẹdẹ Wednesday. Ẹhẹn, ẹ i vbe nọ. Gia vbe sikoko na koko vbe do tọghẹ do. Ne ọ ghẹ do ẹvbo. Ogosa ya wẹ, koyọ o, ma te nene. Ọna ghi nọ, koyọ o, ma te se nene wẹ o. Koyọ wa, koyọ wa, koyọ. Iti uwa hia o, wa gba deba wa hia o. Afiangbe Osa gu uwa rrọọ o. Ọ ghi baba do, ọ ghi iye do. Ekhẹn ni rre owa, wa wẹ ẹse o. A vbe ya dee o, ọ do ekhẹn rre Wednesday. Ma vbe do koko vbe odugie. Na wa be wa o. Ọ ghi baba do, wa wẹ iran hia do, wa khian owiẹ o. Bye bye.